LTO Regional Office agtultuloy apo ti inspeksyon kanigini bus stations. Hintay man namin kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti inspeksyon ti Land Transportation Office kadagiti bus stations dito'y Ilocos Norte ken kabangibang a probinsya kas mayatada iti programa da nga uplan biyaheng ayos. Iti panagturong da kadagiti bus stations ket ada dagiti nakita da violations dagiti bus kang runaan na kadagiti ada iti minibus stations. Kuna ni Engineer Eric Soriben, Assistant Regional Director ti Land Transportation Office, ket ti kadada ket tap na magkita an natalged dagiti pasaheros ken dagiti drivers pagramanan dagiti man maneho da saan ket ni amang butbuting da. Wali naman ito, every undas or every special holidays, sinisigurahan namin ang opisina na nagkakasak kami ng pre-inspection test sa lahat ng mga buses na nagbibiyahe at lahat na rin ng mga pagpasadang sasakyan para at least masigurado natin lahat na itong mga buses na mamamasada at itong mga driver at konduktor ay nasa tamang kondisyon para yung kanilang mga pasahero ay safe sa mapunta ang kanilang kanya-kanyang destinasyon o pauwi sa kanilang mga tahanan. Imbatad ni Engineer Eric Soriben nga mabalimpay nga ag-extend da ito, gaputa ng rugi da ito, iti October 20 aging gana ti November 4, 2025. Kabayatan na kuna ni Mr. Norman Vernosa, may sa kadagiti driver ti minibus ket kayatan na ti kaada ti LTO tap no makita amin apag salungasingan dagiti bus line. May alam tamang sir, tanong makita dagiti safety dagiti biyahe. Hamit ka makabala ka kayo, sir? Okay lang, sir. Okay lang, sir. Awan mo experience yung problema, sir, dito yung operasyon ta. Mo, sir. May panam na mga agbalin ana istrikto ti LTO ken kastapayan dagiti panakabagi itilinte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.